Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Aisyah Karya, NIM 2203050034 dari program studi teknik mesin Universitas Muhammadiyah Purwokerto. Di sini saya akan membuat sebuah simulasi CNC untuk memenuhi puas dari makul CNC. Ya, yang pertama-tama buka SolidWorks, pilih top plane, ya, lingkaran pertama, dan pemuatan lingkaran kedua. Nah, di sini sementara untuk membuat desain dua dimensinya dulu. Selanjutnya kita masukkan ukurannya, untuk ukuran lingkaran pertama. Ya, di sini saya memakai ukuran tadi untuk lingkaran pertama 90 mm, dan di sini langsung di extrude untuk mendapatkan desain 3 dimensinya. Untuk lingkaran keduanya ada di ukuran 60 mm. Ya, di sini setelah desain 3 dimensi selesai, kita masuk untuk solid cam-nya. Nah, di sini kita untuk mengatur sumbu dulu. Jadi sebelum disimulasikan, kita wajib mengatur sumbu. Ya, kita masukkan materialnya yaitu aluminium, karena yang dibutuhkan karena yang dipakai memang aluminium.
Ya di sini kita untuk mengatur panjang diameter benda kerja, panjang dari benda kerjanya yaitu 90 dengan ukuran awal 90 mm. Ya kita simulasikan. Untuk kecepatannya kita atur dulu kecepatan pemakanan. Ini untuk simulasinya masih terlalu cepat untuk speednya. Kita atur lagi untuk speednya, untuk kecepatannya. Nah di sini saya akhirnya memakai kecepatan yang paling rendah, Ya sebelumnya kita harus save dulu. Setelah di save, kita bisa langsung play untuk mendapatkan keycode-nya. Ya untuk keycode-nya seperti ini. Ya ini untuk keycode dari benda kerja saya. Ya ya mungkin cukup sekian dari saya untuk tugas CNC. Cukup
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.